In the book of Kings, First Kings chapter 19. Amen. So sibe savula kunomhlabeleli la wase-Africa engifuna uhlabelela kancane iphathe encane nje ithi, "Jesus, you love me too much, oh, too much, too much, your excess love." Amen. Base befaka ke lo o ke because awike ngase Nigeria iyathanda ukufaka o egcineni. Praise the Lord. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Lisho njalo. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Yezani kukhwaya. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Hayi bo phela khwaya, hawu, nenza njani manje? Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Are you almost there? Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Okay, we're getting there. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Ilinjalo nje. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Sekusele ibhendi ke. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Yebo, wozani. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Hayi, siyakhona impela. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. We'll do it for the last time. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Hey. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Angidedele ibhendi ke lidlale. Qhubekani bhendi. First Kings. Praise the Lord. Jesus, you love me too much, oh. Excess love, oh. First Kings chapter 19. Praise the Lord. Hallelujah. Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done, and now he had killed all the prophets with the sword. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, "May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I do not make your life that of one of them." Elijah was afraid. Say "afraid." And ran for his life. Say "ran." When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there, while he himself went a day's journey into the wilderness. He came to a broom bush, sat down under it, and prayed that he might die. "I have had enough, Lord," he said. "Take my life. I am no better than my ancestors." Then he lay down under the bush and fell asleep. All at once, an angel touched him and said, "Get up and eat." He looked around, and there by his head was some bread baked over hot coals and a jar of water. He ate and drank and then lay down again. The angel of the Lord came back a second time and touched him and said, "Get up and eat, for the journey is too much for you." So he got up and ate and drank, strengthened by the food. He traveled 40 days and 40 nights until he reached Horeb, the mountains of God. There he went into a cave and spent the night there. Father God, we thank you for your word in Jesus' mighty name. May it enrich our souls and our spirits. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Today, bazalwane, I want to speak on the title ethi, "Don't Let Your Fear Rule Your Mind." Ungavumeli ukwesaba kubuse ingqondo yakho. Amen. Now, if you read the Bible, this is the last part of the story Sam. But when you read the Bible, impilo ka-Elijah, Elijah was one of the prophets, right? Was one of the prophets in the Old Testament. And Elijah had done a lot of things, or let me say, Elijah has had worked with God and seen umsebenzi nomusa kaNkulunkulu upon his life. Are you with me, church? Now, when you read the book of Kings, First Kings chapter 17, verse 1, you find the story sika Elijah. Elijah enza ukuthi nene kunganethi for more than 3 years. Ngiyakhumbula, bazalwane, if you go there, verses 1, uthi, "Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead said to Ahab, 'As the Lord the God of Israel lives, whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years except at my word.'" Ekhuluma lokho kwenzeka kanjalo. Right? So that was a miracle lokuqala embona uNkulunkulu kwizinto ayikhulumayo zenzeka. It's a first miracle that Elijah had with God. Praise the Lord. Another instant where Elijah saw God working with him was when God fed him with the ravens. That you find first, second, same chapter, First Kings chapter 17, verses 4. Amen. UNkulunkulu emnikeza amagwababa ngithi ukuthi adla amagwababa. That was another miracle that Elijah ayibona uNkulunkulu emlekelela. Eyesithathu, bazalwane, remember there was a woman who was a widow wanendodana. And the last thing that she had was uflour namafutha. Wathi Elijah, "Prepare that and give it to me first to eat." Right? And impilo yalo mama, the Bible says ukuthi kwakuhlale kukhona, there was no flour and oil was forever there. It came in abundance. Kuyazwakala. Even after Elijah sendlile, but flour and oil never ceased endlini yalo mama. Praise the Lord. That was the third one. The fourth one, it's all in the same chapter, but chapter 17. The fourth one, Elijah, indodana kalo mama lo who was a widow, owayesephila kamnandi because of the flour and the oil, indodana yakhe yashona. Na uma isishona indodana yakhe umama uphatheka kabuhlungu ukuthi ingane yami ishonile kanti kwenzakalani. Then Elijah goes to the bedroom uthatha ingane ayise ekamereni, lays down the child, then he prays on the child, on top of the child, wenza sure ukuthi izandla zakhe nenyawo zakhe ziyalingana, and then the child is resurrected. That is another miracle that Elijah saw uNkulunkulu emsebenzisa. So uma ubuka uElijah from the first miracle, uElijah to the second, to the third, to the fourth, uElijah une testimony ngoNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu uyakwazi whatever that I ask from him uyanginikeza. So angikwazi ukusaba ngaloNkulunkulu, ngine experience naloNkulunkulu. Noma yini engaqhamuka after, I'll be able to handle it because I've seen God vele, I've got a history with this God. Angithi siyazi nathi, bazalwane, ukuthi when we look at our lives, uma sibheka izinto uNkulunkulu asesenzele zona, you've got your own testimony ukuthi there was a time la engacishe ngareshwa khona ngangareshwa. There was a time la engaginqana nemoto but angifanga nemoto yaba beyond repairs. There was a time la khona abantu babengithuba, then God fought for me, igama lami la klineka. There was a time la ngangenakho ukudla, then God sent someone ukuthi anginikeze imali noma ngithengele igrosa. There was a time la ngangigula khona, ngigula ngani ukuthi ngizophila yini, uNkulunkulu wangiphulukisa. There was a time la khona ngangenamali ngazizofunda kanjani, but uNkulunkulu wanginikeza ibhasari ukuthi ngikwazi ukufunda. Yabona nje ukuthi you've got a history with God. Praise the Lord. Yilezi zinto lezi, bazalwane, that strengthen us in our journeys yokukholwa. Ukuthi we have seen God with us. Kule ikhathi lezi edlulile nalokhu engibhekene nakho manje, that means he's the same God ozongilekelela futhi songidlule kona. Kuyenzeka ke, bazalwane, because isitha senza ngathi into obhekene nayo yintsha, idlula ayifana leyakudala. But what preachers usually say, bathi he just wears a different gown, but it's the same enemy. Praise the Lord. Where now you must not be discouraged by what is happening in your life, ngoba usuke wambona uNkulunkulu ekulekelela before. Praise the Lord. Another miracle that happened in the life of Elijah that he saw. UElijah wenza ukuthi abaprofeti bakaBhali bafe bonke. Niyakhumbula, bazalwane, ukuthi nene kwakunomncintiswano ukuthi ake sibone ukuthi nelo uNkulunkulu wakho unamandla angakanani kunowo uNkulunkulu bethu oBhali. Wathi eshaya miracle la Elijah, nabo beshaya miracle la nabo beshaya. The next thing, God sent fire on imhlatshelo yabo. Nyanda siyakhunja sazi story, bazalwane. Uma kulokhuza kwase kubonakala ukuthi no, uNkulunkulu kaElijah is worthy of praise. He is the God and there is no other God. So naba bekhona around the life of Elijah, his servants, naba bekhona bebuka no Elijah naye, he got i-confidence eyanele ukuthi ngiyamazi lo nkulunkulu, akakaze angishiye nakancane. Kuhle, bazalwane, as much as we experience victories, but singangeni kwi-tendency yokumjwayela uNkulunkulu. That's one. As much as we are seeing victories empilweni zethu, singangeni kwisikhala sokuba kunegama engilifunayo loku nalegama selibaleka, not complacent per se, but abona ukuthi nona usumjwayela uNkulunkulu ngalendlela lokuthi usuyazi awusa, yeah, it come, the word would come. Okay, but we should not come, as much as we experience ama victories, but we should not come into a level, bazalwane, where sesiba namaqhuzu okuthi we've won battles now, ayikho into engasheka singakwazi ukwenza, because every victory that we've won it because of the grace of God. We must never come to a stage, bazalwane, sokholwa ukuthi esinakho nesikwazi ukunqoba sinqobe because of ukuhlakanipha kwethu nokwenza kwethu nokukhuluma kwethu nokuba presentable kwethu. But kufuneke sazi ukuthi everything that we have won in our journeys and everything that we've received in our journeys of faith, we have received because God has allowed us. Ninami, bazalwane? Now here you come in the chapter of 19 in the First Kings. U-Elijah usefile amaprofethi, right? Sefile abaprofethi, seqhamuka owesifazane uthi uJezebel, who was the wife of Ahab. Uma efika uJezebel uthi, "Lalela. Yabona nje lento eyenzekile izokulandela, ngizokwenza nawe. Izokwenzeka nakuwena." Now uElijah, based on what uJezebel had said, the Bible says uElijah wasaba. Usaba kanjani, a mere human, over the God that we have seen performing miracles with you and for you? Umsaba kanjani omunye umuntu okhulume amazwi angekho above the word of God? But uyazi, bazalwane, esiphila sabantu sisaba kakhulu amazwi abantu than what the word of God has says. UProphet Ebenezer ela during a session with the leaders and workers wasinikeza ama scriptures, bazalwane, a dealing with your enemies. You know ukuthi nini abanye bethu asi applyanga le yanto leyana, sayisaba le yanto leyana uthi, "Kill them before they kill me." Sayisaba le yanto le ngoba automatically your mind goes into a space ukuthi shuthi senguyi witch, sengaze ngifisela abantu ukuthi nene bafe based on isimo sami. But ke, according to the scripture, that's what you need to declare because it's in the word. Praise the Lord. Now sigcine, bazalwane, sesisaba abantu kunokusaba izwi laNkuluNkulu. Singenzi izinto uNkulunkulu asikhomane kuzona ukuthi sizenze, sizisho, ngoba sisaba ukuthi uma sengishilo, Nkosi yami, ukuthi inkosi mbulale loyana, uquote scripture, kuzothiwa ngumuntu uma mesefa ngempela, Nkosi yami, shuthi ngumbulali. Cha, uyena umbulali, you are just quoting the word. But Elijah was afraid of a woman. I love that he was afraid of a woman. Praise the Lord. He was not afraid of Ahab, the husband, but wasaba umuntu wesifazane. Praise the Lord. Number two, the Bible says he ran away. Wabaleka uElijah. Imagine. Ubalekiswa usithembile. Uzusuke kini balekiswa usithembile. Ngoba usithembile ethe mfana wami uzobona. Sufuna ukushintsha iaddress usiyohlala eGoli ngenxa yasithembile. Instead of taking the word of God and reminding yourself of your past victories. Because Jezebel was not different than the ravens, than the woman who with the flour and the oil, than the resurrection, than the son. He was, then, yeah, you understand, bazalwane? UJezebel was not different. Ikuthi nje wagqoka ingubo yomuntu wesifazane. But the victory that God had given Elijah is the same victory that God would have given him if akasabanga. You know ukuthi nene ngangazi ukuthi mina I heard yesterday, but ngangazi ukuthi also abefundisi bayangena into depression. No Elisha, bazalwane, was depressed. Let me show you in scripture. Verses 19, chapter 19 angithi. So while he himself went a day, okay, right? Uthi, "I have had enough, Lord," he said. "Take my life." Umuntu depressed, usho njalo sengikhathele. Ubone now. Uma ususho ukuthi hey sengikhathele lempilo. I've just had enough. Usuku depression stage lapho. Praise the Lord. Now, Elijah was afraid and he ran away. Elijah then wase isolate, wathatha i70 yakhe waseshiya somewhere. Wasehamba yena uyohlala yedwa, wayisolate ngoba abantu mebebhekene nezimo bayathanda ukuzi isolate. Ngoba umuntu ufuna ukuthi no ngifuna ukudeala nento yami ngedwa. Ngireason mina. Ngoba mhlawumbe uma ngase ngivela abantu bazongiconvince otherwise to the decision that I'm probably making, or abantu will convince me otherwise to what I've done, or abantu will sway me away from indlela esengicabanga ngayo, or umuntu uthi noma ngiye esontweni umfundisi uzoshumela bese ngiyaphenduka kanti angakathanda ukuphenduka kwisimo sami. So Elijah isolated himself because he did not want to hear anyone. He did not want to see anything. He wanted to wallow in his self-pity and wallow in his fear, believing ukuthi mhlambe a miracle is going to happen. Now, iBhayibheli isifundisa bazalwane when you continue reading ukuthi uElijah wahamba kuyohlala la ehlala khona. Kufika ingelosi izothi kuyena, "Get up. Vuka." Because sometimes adinga bazalwane ukuvuswa. Ukuthi phaphama mzalwane. Yes, ubhekene nesimo esibonakala engathi sinzimana. But vuka. Because it's not going to help you to stay in this condition. There is no one bazalwane ongena kwi depression noma ongena kwi stage sokungayiboni ngathi uright ongabe ongekho right empilweni yakhe. Ekumsizayo ukuthi aphile impilo yakhe yedwa. Nokumsizayo futhi ukuthi angeze esontweni. Praise the Lord. Ingelosi sithi vuka idla. Angesi ngesikhathi edla kuzovuka kuzophela kancane lesi stress sakhe and also get amandla amasha wokuqhubeka nedlenjeni and face this woman ayisabayo kangaka. Adlu Elijah angaphumi kodwa la ekhona afika lale. Shuthi akamzwanga kahle. Phinde futhi ingelosi imthinte ithi vuka. Get up. Because umfundisi uma efika la eshumela kuthina usuke esho njalo nakwena kusimo sakho ukuthi get up. Do something. Take food, eat, phuza. Uzoba right. Because isitha sasithanda bazana ukuzivalela ekhoneni. Kwengathi wena wedwa obhekene nalesimo akekho futhi umunye umuntu obhekene naso. Nike niyibone lonto leyo. Ayenze njengathi nje wena nje Nkosi yami you are the worst of them all. Mhlawumbe isono sakho sigqame kwaziwe bese akufake in a big glass yokuthi ubona abanye abantu bephila outside bese wena ungaphili. Uze uyibuka uthi no, I don't deserve to live. No, I don't deserve this. Because buka nje abanye abantu ba happy. Impilo yabo right bayasmala buka mina nje mina ngi frustrated izinto zami azingihambeli kahle. Praise the Lord. Fear. If you don't deal with your fears, it will rule your mind. We must always remember, bazalwane, what the word teaches us. That we have not been given the spirit of fear. Right? But we have been given the spirit of power and of a sound mind. When you go into isolation, when you go into depression, ingqondo yakho, as much as usuke uwedwa, but you are usuke ungekho wedwa. Kuba nama many voices akhuluma nawe. And futhi most of the time lama voices amaningi akutshela into that is against the word of God. Akutshela ukuthi uyabona njengoba isimo sikanje bekufanele vele you are a failure. Uma ucabanga wena ukuthi ungaphumelela, buka uma wakho, buka umkhulu wakho, buka abangani bakho, buka impilo yakho ukuthi uhlalaphi. Phela wena awufani nosibanibani. Osibanibani badla impondo angazi kanjani. Zamba lepondo. Ya. Osibanibani badla amazambane opondo. Right? Akufani nawe. Ungayiqhathanisi nosibanibani. Right? Akwenza uyibuka uzenyeze. Uthi noma ubuka ukuthi buka nje kosami osibanibani bagqoke kahle, bahlale beshintshe impahla, kodwa buka wena ulokhu uphinda phinda ibhluke elilodwa nje. Selize laphasha, khuleka mfethu. Awedwa wakwafaka ibhluke laphasha, baningi. Amen. Ikuthi nje ijourney yakho. Sometimes abantu asifuni ukuba in the journey with the Lord. Sifuna izinto ezisheshayo. Ngesikhathi izinto lezi esifuna ishesha bese singenzeki ngokushesha kwethu, bese senza ngathi uNkulunkulu has failed us. Kanti uNkulunkulu will never fail. Praise the Lord. Then bese yavuka kuElijah ahambe to another land, another place. Right? He travels for 40 days and 40 nights. Ingolosi yamthatha manje uya kwicave uyoyivalela khona because uNkulunkulu ufuna ukudeala naye ngoba kuna izinto eziningi uElijah that he was going through in his mind. Sengiyekugcineni kwestory. You know ukuthi uElijah ngalento ayenza, God raised another prophet, Elisha. God said there is another prophet that I will raise, uElisha, ozoba umprofeti after you. Because shuthi wena you have allowed the simo ukuthi sikungcwabe. Because kwathi uNkulunkulu efika kuyena ekwi cave, wathi uNkulunkulu phumela ngaphandle. Uma efika kwi cave kuphuma i-wind and stuff, uElijah still akaboni ukuthi kuyi breakthrough yakhe le ukuthi akaphume akageza ubuso abe right and continue with the journey. But uyaphuma, kwenzeka lezi zinto, then he goes back into the cave. Then God says, "I need to raise somebody else. Ayikho indaba yalo, sekuphelile indaba yakhe." Hence we find uElisha. We don't want to find uNkulunkulu using another person because when you have decided to wallow in your pity. Ninami bazalwane? Now let's go to the book of Philippians. Ngithi mina, don't let fear rule your life. In the book of Philippians chapter 4, verses 4 to 9. Cela ukufuna ngoba into ethi ayisebenzi. Philippians 4 verses 4. Uthi, "Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice." Ukuthi ubhekene nesimo akusho ukuthi intokozo yakho ayiphele in God. Uthi uNkulunkulu, "Rejoice in the Lord always." Because uma ubuka impilo kaElisha bazalwane, uNkulunkulu kwizinto that you have won battles with, kuyizona izinto ofuna ukuyithatha as your history going forward. Akekho vele umuntu oshilo ukuthi you will not encounter challenges in your journey. Yes, you will encounter challenges, but ama history that you've had with God izona ezokunikeza amandla yokuqhubeka endleleni. Kuyazwakala? So what do you need to do when you are faced with a situation enze ukuthi ingqondo yakho ikhohlwe? You are full of fear. The Bible is saying to you, rejoice. I remember I was, yes, it was at Lovu Friday. Uprophet etshela omunye umama athi, "Listen, you've cried a lot, for isikhathi eside, you've cried too long. You just need to praise." Ukukhala bazalwane sometimes does not yield. Okay, let me say ukukhala without putting sometimes. Ukukhala does not yield ama fruits. It just releases a pain and emotion. But awekho ama fruits aphumayo emva kwalokho. Kuyazwakala bazalwane? So kuthiwani? Thokoza. Thokoza. Noma isimo sinjalo, thokoza. Praise the Lord. Because when you do the opposite of what your heart, your mind, your emotions are telling you, uwenzela ukuthi iprocess yakho yokusizakala isheshe yenzeke. But if you are going to be worried, if you are going to be anxious, if you are going to be sorrowful, when the process yakho ibe longer. So the Bible is saying to you today, rejoice in the Lord. If kungekho into ongayibuka, ongayibala mhlawumbe tangible, buka impilo yakho. There is something that you can thank God for and rejoice enkosini ngakho. You've got two eyes, you've got two ears, you've got a mouth, you've got hands, you've got feet, you still have everything that you need. Usane roof over your head, usanombhede. Usakwazi ukuya esikoleni, usakwazi ukudla, noma kuthiwa udla isinkwa, but kusakhona into engena emlomeni wakho. Awulele esibhedlela, awukho ejele. There is something ongambonga uNkulunkulu ngayo, noma okunye kungaphatheki, but rejoice in the Lord. There is no need for you to be afraid ngoba if fear comes from the enemy and if fear holds you bound and if fear puts you in a cage or it puts you in prison. Praise the Lord. Number 2, ivesi bese lithi verses 5, "Let your gentleness be evident to all." Uverse 5 lo eh? Let all imaphela. Oh. Let all men know and perceive and recognize your unselfishness, your consideratedness, your forbearing spirit. Yes? Let all men know. Let it be an evidence. Let your gentle spirit be evident. Meaning, mzalwane wami, one, two, I rejoice in the Lord always. Number two, abantu ababona ukubekezela kwakho. Bazalwane, ukuthi i-wrong lento esenzayo ukuthi uma shayekile endleleni bese siyabaleka in the house of the Lord. Lento yokuthi hayi no funa ngeze ngiye esontweni ngoba bazongibona. Let me tell you, akekho umuntu obonayo. Wena kuphela ozaziyo ukuthi wonile. And uNkulunkulu kuphela owaziyo, but uNkulunkulu is not in the business of standing in front here and say nimbona nje uJabulani, nimbona nje uSinelile, nimbona nje uAsanda kade benza izinto ezikanje. God is not in that business. Praise the Lord. But isitha senze engathi izinto zakho, they are splashed here in front. Cela ukukhumula la. They are splashed in front for all the bazalwane to see ukuthi wena umubi kangakanani. But the Bible says, let your gentleness be evident to all. Praise the Lord. Number 3. Bese lithi iBhayibheli, do not be anxious about anything. This is how you deal with the fear. Nesimo sakho. Ungakhathazeki ngalutho. Do not be anxious about anything. Anything means anything and everything. Ungakhathazeki ngoba once ungena kwi-stage sokukhathazeka, umisa ukusebenza kwaNkulunkulu. UElijah into yamlimaza abazalwane, ukona wavesana wakhathazeka. Wathi uma ecabanga wathi uJezebel, hawe ma uJezebel, ha uJezebel uzongibulala. Wasaba. Wasebesithi engcono avane ngibaleke. Because wakhathazeka. IBhayibheli lasifundisa bazalwane ukuthi do not be anxious for anything. Ungakhath nakuba inyama yakhe ifuna ukuthi ukhathazeka mzalwane, but ungakhathazeki. Bazalwane, God is the God of the future. God knows you better than you know yourself. God knows what will happen to you when I was lutho. That is why even though we may encounter things in life, but uNkulunkulu has already given us the grace and the strength ukuqhubeka endleleni. So musukhathazeka wena ngesimo sakho, uNkulunkulu vele uyazi ukuthi what is going to happen kusasa ngaso. There is nothing that happens to us uNkulunkulu angayicalculatanga, angayiplananga, angayibalanga, engenzanga all the maths, all the things edinga ukwenziwa for you to be strengthened in the journey. But the minute ungena kwi-hole yokuba anxious, uNkulunkulu is like uphakamisa izandla athi hayi ke, bese yahlehla athi no, hayi sikhokho, hayi sikhokho, hayi sikhokho, hayi awenzeke sikhokho sibo. Kanti If you rely on God and take His word as it is, you allow God to come forward to your things. You allow God to fight for you. You allow God to work speedily on your behalf. Ukukhathazeka kuprolonga the process. Because angani noma, bazalwane, siyakhohlwa yini ukuthi lento obhekene nayo, there is someone who has gone through it as well. Ikuthi umzalwana akaxoxi. Nawe futhi awakezwa. But kunomuntu osedlule kusona isimo sakho. Osurvivile futhi kwisimo sakho. Uma ngasakutshele futhi nawe uzothola amandla okusurvive. Bazalwane, sonke there was a time, whether sikhule emakhaya noma sesishadile noma singashadanga noma kwistage esikusona in our 40s or 50s, kukhona isikhathi la khona sonke esasangaba nanto thizeni. There was a time when we lacked something, whether it was clothes, whether it was food, whether it was money, whether it was love, whether it was care, but kunomuntu futhi othe go through that. If noma yena engasadluli kona manje kwistage akusona, but naye uma ngasaxoxela isitori sakhe samncane, wadlula kwisimo kusona. So do not be anxious about anything. We must learn to know ukuthi God is in control. Praise the Lord. It might not seem like, because abantu abafuna ukufana noThomas, sometimes sikhona ngokubona nokukholwa ngokuthinta. Ubone mzalwane ukuthi athi lithi iBhayibheli, "God is going to bless you." Bese uthi wena, "Hayi no, hayi ngizwile, kodwa hayi no, sobona masekwenzeka." Ulo sokubona sekwenzeka okwenza izinto zakho zingasheshi ukwenzeka, ngoba vele ulinde ukuthi kwenzeke. Kanti funa ngabe uyakholwa kungakenzeki. Angithi iBhayibheli liyasifundisa, bazalwane, ukuthi we must call things which be not as though they are. Ukhuluma into engakenzeki, ukholwe ukuthi lonto izokwenzeka. That's what we need to do. Fourth one. Bese lethi iBhayibheli, verses 8: "Finally, brothers and sisters, whatever that is true." Ngitheni mina? Do not allow fear to rule your mind. Whatever that is true. Not fact. Whatever that is true. Iqiniso, it is here. The truth is here. I-truth is not found in your emotions. I-truth is not found on the papers that you read. I-truth is not found on your body. I-truth is found in the word. Because bazalwane, noma kuthiwa siyagula, sine challenge yokugula, iBhayibheli lisifundisa ukuthi ngemvimbo yakhe siphulukusiwe. That's the truth. The fact is nginomkhuhlane. The fact, nginefluwanyana, nginomkhuhlane, nginoshukela, ngine BP. Kodwa the truth is I'm healed in Jesus' name. So the Bible is saying whatever that is true. Number two, whatever that is noble. Any version will say whatever that is honest. Number three, whatever that is right. Okulungile, whatever. Yabona nje whatever, noma yini, whatever that is right. Whatever that is pure. Whatever that is admirable. So into yenzayo wena with this scripture, you take each and everything in your life and you say to kuyona, whatever that is true here, whatever that is noble here, whatever that is right here, whatever that is admirable here, ngoba kukhona izinto ezingancomeka. Ukube uElijah wakhumbula leli verse, wayezobuyela back ethi, "No, there is something for me to admire. There was a time where ngabulala abaprofethi bashona bonke. There was a time where, oh, ingane yayigula, ngayisindisa yayifile. There was a time more." Whatever that is true and admirable. Bese lithi, if anything is excellent, if anything is excellent or praiseworthy, right? Think on such things. Taking yourself into a corner doesn't make you ucabange ngezinto ezinhle. Taking yourself into a corner, it makes you ucabange izinto ezimbi. But the Bible is saying, whatever that is true, whatever that is admirable, if there is any excellence, if there is anything to praise God for, cabanga ngakho. Because your mind will limit you. Your mind will stop you from growing. Your mind will stop you from reaching your fullest potential. Your mind will stop you from achieving or receiving the promises of God if ingqondo yakho inokwesaba. Everything, bazalwane, or any person in the Bible owenza something there is edumile, esishayela izandla nesincumayo, waqala into engaziwa. Every person. Can you imagine uElijah uthi uNkulunkulu khathi ethi khathi kuthiwa he must cause the rain to stop, right? Amise ilanga, amise imvula. Kwagcinakala kuJoshua. UJoshua amisa ilanga. But kwakuzoqala ukumisa kwemvula. But uElijah became a pioneer. Waqala into. Kwama imvula for 3 years linganethi. If uElijah akakwenzanga lokho, ngabe uElijah akanayo history ngoNkulunkulu. Ngabe futhi uElijah akazi ukuthi uzothini ngoNkulunkulu. Ngabe uElijah ushayela another person izandla ngoba wayeka ukwenza into uNkulunkulu ayemvumelana ukuthi ayenze, being the first one. Ninamba, bazalwane? So don't allow ingqondo yakho ithi kufake kwi-fear. There is nothing wrong ngokuqala into engaziwa. There is nothing wrong ngokuqala into engadumile. There is nothing wrong ngokusondela kulo muntu lo okuthiwa uphakeme noma unamabhizinisi noma u-well off noma udumile. There's nothing wrong ngokuqala nje and just strike a conversation. "Hi, how are you? Are you good? This is my name." And then you'll see. Because sometimes, bazalwane, sisaba into engakhulumi, angayisho lento le before. Usaba into engakhuluma, into engezikwenzele lutho, futhi uma ngase futhi ithi wa wena ungaphendula kakhulu kuyona, uroar like a lion. But because singena kwi-spirit sokwesaba, we end up not achieving izinto uNkulunkulu asibekele zona because sinalokhu ukuthi, "Ha, kuzothiwani? Kuzothiwani musukwenziwe?" Futhi abantu ngeke bazibasho ukuthi abantu bazothi, "Hawu, usibanibani wenze something." Amen, praise the Lord, phele kanjalo. Ninamba, bazalwane? Don't allow fear to rule your life. Imagine the whole prophet ifisa nokuhamba nokugoduka ngenxa yaJezebel. Nawe ke, the whole you ufuna ukugoduka because of what? Of uanti owezwa kuthiwa wenza izinto, manje usucabanga ukwenza njani ukugoduka. This is what fear does. Fear will cause you to isolate yourself from people. Like Elijah, he isolated himself from his servant, wahlala yedwa. Number two, fear will bring regrets to you. Izokwenza uyisole. Yazi into ebuhlungu regret? Usola nezinto ezinhle owawuzenza, wazi-accomplish, wazi-appreciate. Ngenxa ye-fear ugcina usuzi-regret even nanazo ngoba azibonakali zizinhle, zibonakala zizimbi kwi-space okusona. Praise the Lord. Number three, fear will cause you to wish death. Ufisa ukufa, like Elijah. Ufisa ukufa. Uma usugodukile ke, mfethu, uzokwenzakalani? Awungitshele ke, usugodukile ke, and then what? Because akusho ukuthi ukugoduka kwakho kuphela kwesimo. Isimo soqhubeka. Fear will cause you to doubt or forget your past victories. Ukwesaba kuzokwenza ukhohlwe kwizinto osewayinqoba before. U-Elijah nawe wasekhohliwe izinto aseyinqobile before, i-experience yakhe noNkulunkulu, the miracles that have happened. Now ifear izokwenza ukuthi uze ukhohlwe ukuthi there was a time, there was a time, do you remember? There was a time wena, mzalwane wami, ungenakho, usunakho. There was a time uthandaza, uthandaza, ukhihla amagwebu. Uthi, "Ngowakho, Nkosi. Take me, I'm yours." Usukhohliwe because if isimo uma usuthandaza manje ukuvula nje ukuthi abafazi usunzima. Fear will cause you to run away. Uzobaleka, balekela abazali balo mfundisi. Meqhamuka umfundisi uyocasha emakhoneni. Kusaba. Fear will cause you to move from the place that God had placed you kuyona, uye kwindawo uNkulunkulu engakubizelanga kuyona. UElijah njengoba abalekela uJezebel, waye endaweni uNkulunkulu angambizelanga kuyona. Now uzohamba la eRulik, uye lapha ka Steps of Life. Because uyasaba. Akekho, bazalwane, umuntu ongathi go through trials and tribulations in their lives. Ifana lento nabazalwane, uthothi youth iyakhulelwa noma abantu bayakhulelwa njani, besifazane bayakhulelwa. Umuntu usezobaleka ke yokhonza somewhere, bese buyela esontweni ebuye engaphethe. Phela bayakwenza. Abuya ngaphethe. Kodwa sezwile ukuthi khona ingane. Kodwa ubuya yena akayiphethe, ubuya no flat stomach. Ngathi akwenzekanga lutho. Fear will cause you to run away and move from the place that God had placed you on. It is better, bazalwane, ukuhlala enyaweni zikaJesu kunokusuka kuzona. Ngoba ngithi angifanelekile. Sonke, bazalwane, sinezitori zethu. There is no one who is perfect. Bazalwane, no one. That is why uNkulunkulu esifundisa indaba ukuthi asingajajani. Because you might have won the battle of fornication. You might have won the battle of stealing. You might have won the battle of gossiping. You might have won the battle of an evil heart or a wickedness. You might have won I battle yenhliziyo embi. But akusho ukuthi usungcono kuno othi go through kona now. Niyangizwa, bazalwane? Ukuthi wena usunqobile, don't look down on those who have not won, because now there was a time in your life where you were failing. But uNkulunkulu was gracious to you. He gave you grace and gave you strength ukuqhubeka. Namhlanje umzalwane ungcwele, usha uhallelujah, kuvuka indlu. And ubukela kulabanye abasa-struggling even ukushaya uhallelujah, engathi bayizoni. Kanti nawe. Don't allow fear to rule your life. Izinto, bazalwane, in life zi-temporary. Nothing lasts long unless you want it to. But uNkulunkulu ayikho into ayibekela ukuthi le izoba khona empilweni yakho for the rest of your life. Akekho uNkulunkulu, bazalwane, umuntu amplane ukuthi wena for the rest of your life uzophila kumpofu. Because how can he say izinto ezicontradicta ipoverty if uNkulunkulu engiplanele ukuthi mina ngiphile kwipoverty for the rest of my life? Into uNkulunkulu ayidingayo ukuthi take the word, which is the truth or which is the sword. Thatha izwi and declare it upon your life and you will see victory. Kunokuthi uhlale kwisimo sakho and don't say anything and don't declare anything. Ngoba if you are not going to say anything based kwisimo sakho, what makes you think your situation will change if you're not saying anything kusona? Ngiyakhumbula, bazalwane, iBhayibheli lithi nene nyothe entabeni. Yes. Situations need you to speak. Praise the Lord. Ziyadinga ukuthi ukhulume musukuthula. Lize lithi iBhayibheli awunakho because awuceli. Thina bazalwane, let me say this. I guess asingayeki sikwenze. But let's also add kwizicelo zethu ukuma enkosini. To stand firm. To stay in his house. Ngoba sicela iy'moto, sicela imizi, sicela amakhosikazi, sicela amakhwenyana, sicelele ini, whatever, but bese sikhohlwa ezinye izinto that will bring life to you. Ngoba lezi things ezi-material oyifunayo, uma seyiphelile, what do you have? Ask God for health, long life. Ungabi ne-premature death. Ask God for grace, for inhliziyo enhle, for peace, for love, for understanding. Praise the Lord. Cela uNkulunkulu such things. Because these are the very things ezokwenza ume endleleni and be strengthened in the word. Angeke ube umzalwane oshaya iginqi igonqo, but ube umzalwane ozoma noma izimo zithini, but you will continue to stand. Don't allow fear to rule your life. Don't allow discouragement to rule your life. Don't allow another person to tell you how to run your life or live your life. This is the truth that you need to live by. Whatever that is true. Whatever that is noble, whatever that is admirable, whatever that is right, think on such things. Don't isolate yourself. Don't think negative things. It is not going to help you. But stick on the word. Remember, mzalwane wami, you had victories before. So because uNkulunkulu unqobelile and there are things that you have seen uNkulunkulu ekulekelela kuzona, even namanje nale oyibone ngathi inkulu, uNkulunkulu is going to give you the grace as well ukuyinqoba. The enemy is just wearing a different dress. Khumbulani bazalwane, iBhayibheli lithi the enemy is like a roaring lion. He is not a lion. He is not, nor will ever be like a roaring lion. Uyafanisela. Uyi-fake. Uyimakonya. Makhoya. Eh? Yeah. Ufong Kong. Yeah, umakoya u right one. Qondile. Yeah, sorry. Uyifong Kong. That's the enemy. But you glorify the enemy as like he's the thing. We tend to forget what the word of God has said. The Bible says he's under our feet. He's under your feet. He is under your feet. You are looking down on him. In fact, uyambheka and then you trample over him. Athi nomhlabelele ngizowanyathela amadimoni, idimoni nosathane eyodwa, uyamnyathela naye. He's under your feet. Why are you glorifying him through your situations and making him so big like your God is so small? Kanti uNkulunkulu wakho mkhulu. If you can learn and believe and have confidence that your God is greater. Your God is greater than your health. Your God is greater than your lack. Your God is greater than poverty. Your God is greater than inhliziyo ebuhlungu. Your God is greater than stress. He's greater. Uplift God up. Raise up his name. Glorify him more. Praise him. Rejoice him. The same Lord who was with you is the same Lord who is with you and will be with you till the end. Fear will rule you if you don't deal with your fears. Have faith. Have faith. Have faith. Kholwa. Kholwa. Don't give uNkulunkulu isikhathi ngoba uzoba discouraged. Kholwa. The Bible says asikwazi umthokozisa ngaphandle kokukholwa. Kholwa. That's the best thing that you can do. Have faith. And you'll see God moving on your behalf. He will never fail us. And he will not fail you. And he's not going to start with you. Ngoba sikhona nathi siwufakazi ukuthi siyamazi lo uNkulunkulu. Athi umhlabeleli ungithatha la angibeke la. Angisuse la angibeke la. Ha mzalwane wami, you did not experience impilo kaJobe. You can't give up. You did not lose everything. It's only just umsebenzi uNkulunkulu engakunikeza wona futhi. Kunabantu uNkulunkulu abafaka esimeni sokuthi bahlale lemsebenzi because of where God has called them for. Umsebenzi uyakulimitha. That is why uNkulunkulu ekuswisha kakhulu emsebenzini, because he wants you to focus. He wants you to open up your heart and your mind to greater possibilities for your life. And that is business. Now, if you're stuck emsebenzini, angeke uzokwazi ukuvuleka emehlweni ngebusiness. So uzokuswisha la emsebenzini. But wena because awuboni, ubona ngathi uNkulunkulu ukwenzela kambi. Kanti uNkulunkulu wants you to fix up your eyes unto him. For that is where your help comes from. Don't allow fear to rule your life. Oh, Nandaba, oh, Nandaba, Nane. Kuneculo lethu uJesu unendaba or God cares. Unandaba, unandaba nane Yesu, unandaba nane. Make this a declaration unto you. Come on, say, Unandaba, unandaba nane Yesu. Unandaba nane. Unandaba, oh, unandaba nane. Nandaba nane Yesu. Jesu. Asibe siza bazalwane sokwenza i-second offering. R200, eqhubeka ibhen. R200, R100, R50, come bazalwane. Let's give. Hallelujah. Just place Yesu it there. Unandaba. Yeah. Bazalwane sonke, all of us, let's come and give R100, R200, R50, R20, R10. It's your last money. Yes, God knows. Come and give it. God cares for you. Yes, God cares for you. oh. Yes, oh. Unandaba. Unandaba. Nanda, Yeah. Nandaba, Yes, oh. Yes, oh. Yes, oh. Yes, oh. Unandaba. Unandaba. Una yeah. Nandaba, Unandaba Yesu. Unandaba Yesu. Yesu.